Welcome. Siyanemukela. I-Assemblies of God Eswatini inilethela inkonzo yekukhonta nekudvumisa kulesi sikhatsi. Lena ndvumiso nelivi kwentelwe kutsi sidvumise kanye kanye kute kwakhiwe umphefumulo wakho. Hlanganyela nathi silibandla ubusiseke kulona mzuzu. Zombies, zombies, zombies. Siyababingelela abazalwane ekuseni egameni elinamandla, igama likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi nasekuseni asivumele ukuthi side umkhonda egameni likaJesu. Ngiyacela ukuthi singangena evini lenkosi, ngiyacela sithandaze. Baba wethu oyingcwele, babona amandla wonke, wena wedwa lowethembekile, wena wedwa longilomdzala kunetinsuku wawukhona Nkosi, umhlaba ungakasekelwa, ukhona namanje, uyoba khona kuze kube phakade. Isekelo takho Nkosi tingete tanyakadiswa ngumuntu, ngoba ungikhonela igama lakho. Kuseni Nkosi siyabonga kuthola nalithuba lekuta endlini yakho sitokukhonda njengebantwana bakho. Yasondzela ke Nkosi nangalesikhatsi siletha lutho lonke lelikhona eveni lakaNgwane, labakhulu nalabancane. Labanye Nkosi bakhona bayagula etibhedlela, labanye bagulela emakhaya. Siyabakhumbula Nkosi ekuseni ngegama elinamandla, igama eliphilisayo. Qhubeka Nkosi ubahambele, ube nguNkulunkulu, sandla sakho sekuphilisa sibahambele nasekuseni ngegama likaJesu. Sikhulekela ke Nkosi buholi balelive, inkosi Mswati wesithathu, silethe indlovukati, silethe prime minister, cabinet yonke netinto timbili tephalamende, sibaletha esandleni sakho. Baba wethu engcwele, basabuketa umsebenzi welive, banikete inhlakanipho leyendlulele yalesi sikhathi. Siyakudzinga yeNkulunkulu, ngeke balunge ngaphandle kwakho. Bayakudzinga wena mholi longuye, banikete inhlakanipho. Baba wethu oyingcwele, hambela ke bonke Nkosi lobabekile etikhundleni emimangeni yokuhlukana. Hambele Nkosi bodokotela, hambele bonesi, hambele masotsha, emaphoyisa, hambele bothishela nebantu besikolo egameni likaJesu Kristu. Babe siyabonga ukuthi wena uthembekile uNkulunkulu. Lithathele lidvumo ke Nkosi ekuseni, qhubeka ube nguNkulunkulu, tibonakalise amandla akho. Satawufunza nelivi lakho egameni likaJesu Kristu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi aphindze asiphe lelithuba lanamuhla site sitomkhonda. Mfana kaNkulunkulu, ngisindzisiwe, ngiyamthanda kakhulu Jesu. Namuhla bazalwane ngiyacela ukuthi sikhumbutane nje ukuthi lo nkulunkulu lona lesimkhondako uNkulunkulu lonemandla ekwenda. He is God who is able. Akukhathalekile ukuthi timotini lesihlangabetana nato, kodwa yena noma kunjalo unemandla ekwenda. Ligama lenkosi malibongwe. Ngicela ke sifunze incwadi yamaHebheru chapter 7 verse 25. KumaHebheru chapter 7 verse 25. Ngakho ke unawo emandla ekubasindzisa ngalokuphelele labo labasondzela ngaye kuNkulunkulu, njengobe yena aphilela kubanxusela ngaso sonke isikhathi. Hallelujah. Kwekuqala lengifuna sikubuke bazalwane, ngifuna ukuthi sathi lokuthi siphinde sikhumbutane nje ukuthi our God is able to save us completely. Unemandla lo nkulunkulu wethu lesimkhondako ekusisindzisa ngalokuphelele. Lokusindzisa kwaNkulunkulu sisindziswa ngaJesu Kristu. Jesu Kristu wasifela esiphambanweni 2000 years ago. Lenguthandzako lengati liyopha esiphambanweni 2000 years back isenemandla ekusindzisa nanyana. uNkulunkulu wethu usenemandla ekusindzisa, akukhathalekile ukuthi wone kangakanani, khathalekile ukuthi isono sesikuravaze kangakanani, kodwa ngicela ukukukhumbuta namuhla ngokuthi unemandla ekukusindzisa. Noma namuhla ungatibuka ukuthi wena sowehlulekile, awusasili ukuthi emhlabeni nebantu sebakubuka ngaleyo ndlela, kodwa ngicela ukukutshela ukuthi nawuta kuJesu, Unemandla ekukusindzisa akwenyule emandleni esono. Kute lomunye lonemandla ekusenyula emandleni esono, noma ngabe sesibhajwe kangakanani, noma ngabe sesishobele kangakanani, kodwa nasita kuJesu unemandla ekusithethelela asigeze ekoneni kwethu. Ligama leNkosi malibongwe. Ngicela ukuthi siphinde sichubeke simfunze Philippians chapter 4 verse 19. KubaseFiliphu 4 verse 19. Nkulunkulu wami utawuhlangabetana nako konkhe kweselwa kwenu, kuye ngemcebo webukhosi bakhe lobukuKristu Jesu. Hallelujah. Kwesibili lesikhumbutana ngako, our God is able to supply every need. Unemandla ekusiniketa konke lesikudzingako. Sikhathini lesiphila kiso sifike sashaya ngendlela lemangalisako, kodwa noma kunjalo ngicela mina ukukukhumbuta ukuthi lo Nkulunkulu lesimkhondako, he is able to supply every need. Kwethu ukuthi simethembe, singakhohlwa lokuthi ungubani mbambambamba, unemandla ekuhlangabetana netidzingo tethu letikhona. Nawufundza incwadi yabaseKorinte besibili chapter 9 verse 8, ngicela ungifundzele. Nkulunkulu unawo emandla ekuninika konke lenikudzingako. Oh, hallelujah. Nangetulu kwako. Yebo. Kuze kuthi ngaso sonke isikhathi nibe nako kube kunyenti. Nitekwati kusita emisebentini yonke lemihle. Hallelujah. Lo Nkulunkulu wethu lo unemandla ekusinika nalokungetulu lesingacabanga. Athi noma se asinika aphindze afune ukuthi siphindze sisite nalabanye. Oh, hallelujah. Kulesikhathi lesiphila kiso, le COVID lena ishayela abaningi. Sekubita kokuthi uma ngabe uNkulunkulu akubusisa wena, cabangela nalomunye, ngoba the time you give to another is the time God blesses you. Unemandla kusiniketa sikhone nekwenta imisebenzi lemihle lekufanele ukuthi siyende nakulabanye. Ligama leNkosi malibongwe. Kwesithathu lengifuna ukuthi sikhumbutane ngako, our God is able to deliver us. Fundza incwadi yabaseHebheru, yamaHebheru chapter 5 verse 7. Asesemhlabeni Jesu wanikela ngekuthandaza nangekunxusa nangekukhala lokukhulu nangetinyembeti, akhala kulowo lonemandla ekumsindzisa ekufeni, wevakala ngenxa yekumesaba uNkulunkulu. Oh, hallelujah. Lana sibona yena Jesu uqobo lwakhe ukhala kubabe wakhe ngokuthi amsindzise nasekufeni. Unemandla uNkulunkulu ekusisindzisa nasekufeni. Siphila emhlabeni le kunetingcakeko letiningi, kunekufa lokuningi, kunekugula lokuningi, kodwa khona noma kunjalo our God is able to deliver us. Noma ngabe kufa kungakanani, noma ngabe kunjani, unemandla ekusephula kulokufa, unemandla ekusiphilisa nasekufeni lokukhona lokuyi-COVID-19. He is able to deliver us. Noma ngabe kwenzakalani, asimethembeni uNkulunkulu wethu bazalwane. Noma ngabe singena kuphi, ungena kunye nathi. Noma ngabe i-COVID kungenteka ikushaye ngandlela tsite, kodwa ngicela kukutshela namuhla ngokuthi he is able to deliver you. Utakuphilisa ngegama likaJesu. Ngenteka ukuthi uyangibukela ulapho ekhaya uphathekile, ngicela ubambe lokhu kokuthi unemandla ekukuphilisa nakulokugula lokukubambile. Fundza incwadi yaYetihlabelelo chapter 50 verse 15. Khala kimi ngetikhatsi tekuhlupheka. Yebo. Ngiyawukukhulula bese uyangidvumisa. Oh, hallelujah. Uma sisengcakekeni lethide, munye lekufanele sikhale kuye nguJehova Sebawothi. Uma ngabe kukhona nekugula lesikunako, sikhala kuye, unemandla. Ekuthi asaphula kuloko kugula, yena ke uthi manje siyawukhala kuye, yena asiphilisa, sikhulule, bese thine siyamdvumisa. Ligama leNkosi malibongwe. Number 4, our God is able to heal us. Matthew chapter 9 verse 28 to 29. Wathi kube Jesu angene endlini, letimpumputhe teta kuye, wathi kuto, "Niyakholwa yini kutsi ngingakwenta loku?" Taphendvula tatsi, "Yebo Nkhosi." Jesu watsintsa emehlo ato watsi, "Akwenteke kini njengekukholwa kwenu." Oh hallelujah. Lana kuze kuthi lamandla ekuphila asisebentele, kubite ukuthi sibe nekukholwa. We need to have faith in God kuze kwakuthi akhone kusiphilisa. Lana sibona uphilisa timbumbuthe, tiyafika tiyambuta, uyaphendvula Jesu kwakuthi niyakholwa yini na ukuthi ngingakwenta lokhu. Our God is able to heal us. Nemandla ekuvula emehlo etimbumbuthe, unemandla ekusiphilisa ekufeni lokhona, tinhlobo tekufa leti tekugula lokukhona, unemandla ekuthi asiphilise kuko. Number 5, our God is able to carry us through. Philippians chapter 1 verse 6. Nginelithemba leliphelele kutsi lowo lowaqala umsebenti lomuhle kini uyawukufeza kuze kube lilanga la Kristu Jesu. Oh hallelujah. Njengoba uNkulunkulu aqala umsebenzi lakithi ukuthi simkhonde sisemhlabeni, unemandla ekuthi ahambe nathi, athi carry us through. Lo njengoba yena aqala umsebenzi lakithi ukuthi simemetele tindzaba takhe, nanoma simo sinje, nanoma kufa kubhidlangile, kodwa yena unemandla to carry us through, asinikete amandla ekuthi sitimemetele letindzaba. Oh hallelujah. Yena le awuqala umsebenzi etimpilweni tethu nemandla to carry us through. Kubita ukuthi silishumayele elivangeli noma kusikhatsi noma kungasiso. Kubita ukuthi silishumayele elivangeli nanoma simo siphikisana nathi. Kubita ukuthi silishumayele, kubita ukuthi sikumele kukholwa sibazalwane nanoma simo sinje, singamngabati uNkulunkulu wethu ngoba unemandla to take us through. Ligama leNkosi malibongwe. Number 6, God is able to keep us from stumbling. Jude chapter 1 verse 24 to 25. Kuye lonemandla ekunigcina ningete nakhubeka kuze anilethe ebukhosini bakhe nide licala nithokota kakhulu, yebo kuNkulunkulu lokunguye yedwa umsindzisi wethu ngaKristu iNkosi yethu. Akube ludvumo nebukhosi nemandla neligunya ngaphambi kwetikhatsi manje naphakadze. Amen. Hallelujah. Our God is able to keep us from stumbling. Unemandla ekuthi akhona kusigcina singawi la endleleni, singaphelelwa ngemandla, ngoba yena nguye lowaqala umsebenzi etimpilweni tethu. Unemandla kokuthi noma sithwa singajabuli ngekukholwa kwethu, kodwa yena uNkulunkulu uyakhona kusiniketa emandla kokuthi singawi. Sithi sishaywa tinhlangothi tonke, kufuna ukuthi sigileke endleleni, kodwa lona lesimkhondako unemandla ekusivikela singawi, ngoba yena inhloso yakhe ufuna ukuthi sifike la khona khona. Our destiny bazalwane, it is heaven. Our destiny akusiko kuphelela ehlane, kodwa ukuthi sifike kuye. Nasifika kuye siyawusulwa tinyembeti, nasifika kuye siyawudududwa. Etintfweni esihlangabetana nato, let us press on, asibambelele singasuki kuye, ngoba yena unemandla ekusigcina singawi. Labanye bethu bafungelwa nabathatha Jesu, bathi sitake sibone ukuthi uyawufika kuphi, kodwa uNkulunkulu wethu losigcine kwaze kwaba la, longavumi kokuthi siwe endleleni, uhambe nathi kwaze kwaba la. Nakulesimo lesibhekene naso, unemandla ekusigcina kokuthi singawi. Ligama lenkosi malibongwe. Kokugcina lengifuna ukuthi sikhumbutane ngako, our God is able to do all things. Ephesians chapter 3 verse 20. Kuye lonemandla ekwenta lokukhulu kakhulu kunako konke lesikucelako noma lesikucabangako, ngekwemandla lasebenta kithi, akube ludvumo ebandleni nakuKristu Jesu etitukulwaneni tonkhe phakadze naphakadze. Amen. Oh, hallelujah. To crown it all, bazalwane, our God is able to do all things through the power that he has invested in us. In other words, bazalwane, we are in partnership with our God. The spirit that he has given us, he is able kwekuthi akhone kwenta tintfo letinkulu leti beyond our imagination. Letinye tato lesi sinasetendeka simangale kokuthi kwenteke njani lokho, ayikhona uNkulunkulu losemsebentini ngemandla lawavalelela ngekhathi kwethu. Awuligama lenkosi malibonga. We are in partnership with him. He works through the power that is inside us. Lokwethu ke bazalwane, asisukume. Let us not give up. Let us use the power that is invested in us, sikhone kubhekana nesimo lesitsite, kungaba kugula, kungaba yimimoya, kungaba yini. Let us arise and use the power that is invested in us, sibhekane nesimo, ngoba our God is able to do all things through the power that is invested in us. Sitokhumbutana lokho nje bazalwane bami, kwakuthi lo nkulunkulu lesimemukele unemandla ekwenta lokho. Nawufundza incwadi yaLuka chapter 1 verse 37, libhayibheli lapho liveta kwakuthi there is nothing impossible with our God. Kwethu bazalwane, asimethembe kwakuthi yena kude lokumehlulako. Nawufundza incwadi yaJeremiya chapter 32 verse 27, lapho kuvetwa kwakuthi, "Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is anything too hard for me?" There is nothing too hard for God, bazalwane. Nakulesimo lesinje, kude lokumehlulako uNkulunkulu. Nakulesimo lesibhekene naso, uNkulunkulu wethu unemandla ekuseweta, uNkulunkulu wethu unemandla okusivikela, nanoma engasishaya unemandla ekusiphilisa, ngoba our God is able to do great things. Oh, hallelujah. Sitokhumbutana lokho nje bazalwane, ukuthi asingalahli ithemba, asingaphelelwa ngemandla. Asichubekeni simkhone uNkulunkulu, asichubekeni sithandaze, asichubekeni side enkonzweni, ngoba our God is able, unemandla ekwenda tintfo. Ngiyacela ukuthi sithandaze egameni likaJesu. Baba wethu engcwele, siyakubonga nasemini ukuthi wena wedwa uthembekile. uNkulunkulu uyaphila, akekho lofana nawe. Yabonga namhla emini usikhumbuta lokuthi wena unemandla ekwenda. Sesivile Nkosi tintfo lesibalelwe tona kokuthi wena uyatenda. Sene Nkosi silekholwe live lakho, silethembe live lakho, bese sithi put into practice what you want to do with the power that you have invested in us. Baba wethu engcwele, siyabonga kwakuthi namhla sitawuphuma kulena ndzawo, Baba wethu engcwele, as giants, because you have assured us. ngokuthi unemandla ekwenda tintfo. Baba wethu onamandla wonke, siyati ukuthi sitha siyahleba, sihlebe tintfo leti negative, kodwa siyabonga namhla kuthi siphuma kulena ndzawo wena sosi asherishile ngokuthi unemandla ekwenta tonke tintfo, kute lokukwehlulako wena Nkulunkulu. Qhubeka Nkosi, ukhusele abantwana bakho, bavikele Nkosi emisebentini, bavikele Nkosi etikolweni, bavikele kuyo yonke indzawo. Sehla senyuka senta lokwa nalokwa, uvele ube uNkulunkulu, valele live lakho ngekhatsi kithi, sikwethembe njalo njalo, ngoba wena uNkulunkulu lonemandla kwenta tintfo. Duma Nkosi likufanele egameni lika Jesu Kristu. Amen.